Psaume 1. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs, mais qui a son plaisir dans la loi de l'Éternel, et qui médite sa loi jour et nuit. Il est comme un arbre planté près des cours d'eau. Il donne son fruit en sa saison, et son feuillage ne se flétrit pas. Tout ce qu'il fait prospère. Il n'en est pas ainsi des méchants. Ils sont comme la paille que le vent disperse. C'est pourquoi les méchants ne subsisteront pas dans le jugement, ni les pécheurs dans l'assemblée des justes. Car l'Éternel connaît la voie des justes, et la voie des méchants mène à la ruine. Psaume 2. Pourquoi ce tumulte parmi les nations, ces vains projets parmi les peuples? Les rois de la terre se soulèvent, et les princes tiennent conseil ensemble contre l'Éternel, et contre son oint. Rompons leurs liens, jetons loin de nous leurs chaînes. Celui qui siège dans les cieux rit, le Seigneur se moque d'eux. Puis il leur parle dans sa colère, il les épouvante dans sa fureur. C'est moi qui ai oint mon roi sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret. L'Éternel m'a dit, tu es mon fils, moi aujourd'hui je t'ai engendré. Demande-moi et je te donnerai les nations pour héritage, les extrémités de la terre pour possession. Tu les briseras avec une verge de fer, tu les écraseras comme le vase du potier. Et maintenant, roi, devenez sage, recevez instruction, juge de la terre. Serve l'Éternel avec crainte, réjouissez-vous avec tremblement. Baisez le fils de peur qu'il ne s'irrite et que vous ne périssiez dans votre voie, car sa colère peut s'enflammer tout à coup. Heureux tous ceux qui se confient en lui. Psaume 3. Éternel, que mes ennemis sont nombreux, que beaucoup se lèvent contre moi, que beaucoup disent de mon âme, plus de salut pour lui en Dieu. Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix, je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel me soutient. Je n'ai pas peur des milliers d'hommes qui se rangent contre moi de toutes parts. Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. De l'Éternel vient le salut, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 4. Quand je crie, réponds-moi, Dieu de ma justice, dans l'angoisse tu m'as mis au large. Aie pitié de moi et écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusqu'à quand aimerez-vous la vanité? Chercherez-vous le mensonge? Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez pas. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous en l'Éternel. Beaucoup disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face. Ô Éternel, tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leurs froment et leurs vins nouveaux. Je me couche en paix et je m'endors aussitôt, car toi seul, Éternel, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 5.
Prête l'oreille à mes paroles, ô Éternel. Entends mon gémissement, écoute mon cri, mon roi et mon Dieu, car c'est à toi que j'adresse ma prière. Éternel, dès le matin, tu entends ma voix. Dès le matin, je prépare mon sacrifice et j'attends, car tu n'es pas un Dieu qui prenne plaisir au mal. Le méchant n'habite pas auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu es tous ceux qui commettent l'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel a en horreur l'homme de sang et de fraude. Mais moi, par l'abondance de ta bonté, j'entrerai dans ta maison. Je me prosternerai dans ton saint temple avec crainte. Éternel, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Aplanis ta voix devant moi. Car dans leur bouche il n'y a point de sincérité. Leur cœur ne médite que ruine. Leur gorge est un sépulcre ouvert. Ils flattent de leur langue. Fais-les tomber sous leurs propres conseils. Ô Dieu, précipite-les à cause de leurs nombreux crimes, car ils se sont révoltés contre toi. Alors se réjouiront tous ceux qui se confient en toi. À toujours, ils chanteront de joie. Tu les protégeras, et ceux qui aiment ton nom s'égayeront en toi. Car toi, Éternel, tu bénis le juste. Tu l'entoures de ta grâce, comme d'un bouclier. Psaume 6. Éternel, ne me punis pas dans ta colère et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusqu'à quand? Reviens, Éternel, délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta bonté. Car dans la mort, on ne se souvient plus de toi. Qui te louera dans le séjour des morts? Je suis lassé de mes gémissements. Toute la nuit, je baigne ma couche de larmes. J'inonde mon lit de mes pleurs. Mon œil est consumé par le chagrin. Il a vieilli à cause de tous mes adversaires. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car l'Éternel entend la voix de mes pleurs. L'Éternel exauce ma supplication. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront confondus et saisis d'épouvante. Ils reculeront soudain, couverts de honte. Psaume 7. Éternel mon Dieu, je me réfugie en toi. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, qu'ils ne m'emportent sans que personne me délivre. Éternel mon Dieu, si j'ai fait cela, s'il y a de l'iniquité dans mes mains, si j'ai rendu le mal à celui qui était en paix avec moi, si j'ai dépouillé sans raison mon ennemi, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne qu'il foule ma vie par terre et qu'il couche ma gloire dans la poussière. Lève-toi, Éternel, dans ta colère, dresse-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour me secourir. Toi qui as établi le jugement, que l'assemblée des peuples t'environne. Remonte au-dessus d'elle vers les hauteurs. L'Éternel juge les peuples. Juge-moi, Éternel, selon ma justice et selon l'intégrité qui est en moi. Mets un terme à la méchanceté des méchants
et affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins. Dieu juste, mon bouclier, est en Dieu qui sauve ceux qui ont le cœur droit. Dieu est un juge juste, un Dieu qui se courrouce tous les jours. S'il ne se repent, il aiguise son épée, il bande son arc et le tient prêt. Il dirige sur lui des traits mortels, il rend ses flèches brûlantes. Voici le méchant porte un enfant de malice, il conçoit le mal et enfante le mensonge. Il ouvre une fosse, il la creuse et il tombe dans le trou qu'il a fait. Son mal se retourne sur sa tête, sa violence retombe sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice. Je chanterai le nom de l'Éternel le Très-Haut. Psaume 8. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et des nourrissons, tu as fondé une forteresse contre tes adversaires pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as établies, je dis, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu en prennes soin. Tu l'as fait de peu inférieur aux anges, tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, brebis et bœufs, tous ensemble, et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je te louerai de tout mon cœur. Ô Éternel, je raconterai toutes tes merveilles. Je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Quand mes ennemis reculent, ils chancellent et périssent devant ta face, car tu soutiens mon droit et ma cause. Tu t'assieds sur ton trône en juste juge. Tu as châtié les nations, détruit le méchant, effacé leur nom pour toujours et à perpétuité. Plus de traces des ennemis, des ruines éternelles. Tu as renversé leur ville, leur souvenir a péri avec elle. Mais l'Éternel règne à jamais. Il a dressé son trône pour le jugement. Il juge le monde avec justice. Il juge les peuples avec droiture. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu ne délaisses pas ceux qui te cherchent. Ô Éternel, chantez à l'Éternel qui siège à Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang, il s'en souvient, il n'oublie pas le cri des malheureux. Éternel, aie pitié de moi. Vois ma souffrance causée par ceux qui me haïssent, toi qui me fais remonter des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont tombées dans la fosse qu'elles avaient en faite, leur pied s'est pris dans le filet qu'elles avaient caché.
L'Éternel s'est fait connaître, il a exercé le jugement, le méchant est pris dans l'œuvre de ses mains. Les méchants descendent au séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le pauvre ne sera pas oublié à jamais, l'espérance des malheureux ne périra pas pour toujours. Lève-toi, Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les nations sachent qu'elles ne sont que des hommes. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu loin? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit le malheureux. Ils sont pris aux artifices qu'ils ont imaginés, car le méchant se glorifie de sa convoitise. Il bénit le ravisseur et méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance: il ne punira pas, il n'y a point de Dieu. Voilà toutes ses pensées, ses voies prospèrent en tout temps. Tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre. Il souffle contre tous ses adversaires. Il dit dans son cœur: je ne serai jamais ébranlé de génération en génération, je serai à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraudes. Sous sa langue, il y a du mal et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages. Dans des lieux cachés, il assassine l'innocent. Ses yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans le lieu secret, comme un lion dans sa tanière. Il est aux aguets pour saisir le faible. Il saisit le faible en l'attirant dans son filet. Il se baisse, il se tapit, et les malheureux tombent dans ses griffes. Il dit dans son cœur: Dieu oublie. Il cache sa face, il ne verra jamais. Lève-toi, Éternel. Ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il dans son cœur: tu ne puniras pas, tu le vois toi, car tu regardes le malheur et la souffrance pour les prendre en main. Le malheureux s'abandonne à toi, tu es le soutien de l'orphelin. Brise le bras du méchant, poursuis le méchant, jusqu'à ce que tu aies exterminé sa méchanceté. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations sont exterminées de son pays. Éternel, tu entends les désirs des humbles. Tu fortifies leur cœur. Tu es attentif à leurs cris pour faire droit à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume 11. Je cherche mon refuge en l'Éternel. Comment pouvez-vous me dire: fuis comme un oiseau vers ta montagne? Car voici les méchants bandent. L'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur les cœurs droits. Quand les fondements sont renversés, que peut faire le juste? L'Éternel est dans son saint temple. L'Éternel a son trône dans les cieux. Ses yeux regardent ses paupières, éprouvent les fils des hommes. L'Éternel sonde le juste, mais il a en horreur le méchant et celui qui aime la violence. Qu'il fasse pleuvoir sur les méchants des charbons ardents et du soufre.
qu'un vent brûlant soit la part de leur coupe, car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Psaume 12. Sauve, Éternel, car les hommes pieux disparaissent. Les fidèles manquent parmi les fils des hommes. On se parle mensonge entre voisins, avec des lèvres flatteuses, avec un cœur double, ils parlent. Que l'Éternel retranche toutes les lèvres flatteuses, la langue qui profère de grandes choses, ceux qui disent « Par notre langue nous sommes forts, nos lèvres sont avec nous qui serait notre maître, à cause de l'oppression des malheureux, à cause du gémissement des pauvres. Maintenant, je me lèverai, dit l'Éternel. Je mettrai en sûreté celui qu'on insulte. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, argent raffiné au creuset, en terre épurée 7 fois. Toi, Éternel, tu les garderas, tu nous préserveras de cette génération à toujours. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse est exaltée parmi les fils des hommes. Psaume 13. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour du chagrin dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel mon Dieu. Éclaire mes yeux de peur que je ne m'endorme du sommeil de la mort, de peur que mon ennemi ne dise « Je l'ai vaincu » et que mes adversaires ne se réjouissent de mon ébranlement. Moi, j'ai confiance en ta bonté. Mon cœur se réjouira de ton salut. Je chanterai à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. L'insensé dit dans son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus. Ils ont commis des actions abominables. Il n'y en a aucun qui fasse le bien. L'Éternel du haut des cieux regarde les fils des hommes pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'y en a aucun qui fasse le bien, pas même un seul. N'ont-ils aucune connaissance, tous ces ouvriers d'iniquité qui dévorent mon peuple comme on mange du pain et qui n'invoquent pas l'Éternel? Là ils ont tremblé d'épouvante, car Dieu est au milieu de la génération des justes. Vous voulez rendre vaines les espérances du pauvre, mais l'Éternel est son refuge. Ô qui fera sortir de Sion la délivrance d'Israël. Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse. Israël se réjouira. Psaume 15. Éternel qui séjournera dans ta tente, qui habitera sur ta montagne sainte, celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur, qui n'emploie pas sa langue à médire, qui ne fait point de mal à son semblable et qui ne jette point l'opprobre sur son prochain.
aux yeux de qui le vie est méprisé, mais qui honore ceux qui craignent l'Éternel, qui ayant juré même à son préjudice ne se rétracte pas, qui ne prête pas son argent à intérêt et qui ne reçoit pas de présent contre l'innocent. Celui qui fait ces choses ne sera jamais ébranlé. Psaume 16. Garde-moi, ô Dieu, car je me réfugie en toi. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, je n'ai pas d'autre bien que toi. Les saints qui sont sur la terre sont les hommes illustres en qui je prends tout mon plaisir. Les chagrins de ceux qui courent après un autre Dieu se multiplieront. Je ne répandrai pas leur libation de sang, et je ne mettrai pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est ma part et mon partage. C'est toi qui assures mon sort. Un héritage agréable m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel qui me conseille. La nuit même mes reins m'avertissent. J'ai toujours l'Éternel devant moi. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi, mon cœur est dans la joie, mon âme se réjouit, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie, il y a abondance de joie devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Éternel, écoute la justice, sois attentif à mon cri, prête l'oreille à ma prière, faite avec des lèvres sans fraude. Que ma sentence sorte de ta présence, que tes yeux regardent l'équité. Tu as sondé mon cœur, tu m'as visité la nuit, tu m'as éprouvé, tu ne trouveras rien. Ma bouche n'a point péché selon ce que j'ai résolu. Quant aux actions des hommes fidèles à la parole de tes lèvres, je me suis gardé des voies du violent. Mes pas se sont attachés à tes sentiers, mes pieds n'ont pas chancelé. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Rends admirable ta bonté, toi qui sauves ceux qui se réfugient à ta droite de ceux qui s'élèvent contre eux. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Cache-moi sous l'ombre de tes ailes, loin des méchants qui me persécutent, de mes ennemis mortels qui m'environnent. Ils ferment leur cœur insensible et leur bouche parle avec arrogance. Ils sont sur mes traces, ils m'environnent. Ils ont les yeux fixés pour me jeter par terre. Ils ressemblent aux lions avides de déchirer aux jeunes lions tapis dans les lieux cachés. Lève-toi, Éternelle, marche à leur rencontre, renverse-les. Délivre mon âme du méchant par ton épée, par ta main. Éternel, délivre-moi des hommes de ce monde, dont la part est dans cette vie, et dont tu remplis le ventre de tes biens cachés. Leurs fils sont rassasiés, et ils laissent leur reste à leurs petits-enfants. Moi, dans ma justice, je contemplerai ta face. À mon réveil, je serai rassasié de ton image. Psaume 18. Je t'aime, ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur,
mon Dieu, mon roc, où je trouve un abri, mon bouclier, la force qui me sauve, ma haute retraite. J'invoque l'Éternel digne de louange, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, les torrents de la destruction m'avaient épouvanté, les liens du séjour des morts m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix. Mon cri est parvenu devant lui à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes furent secoués et ébranlés parce qu'il était irrité. Une fumée montait de ses narines et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il abaissa les cieux et descendit. Il avait sous ses pieds une épaisse obscurité. Il était monté sur un chérubin et volait. Il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui, des eaux obscures de noirs nuages. De l'éclat qui le précédait s'échappaient des nuées chargées de grêle et de charbon de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix avec de la grêle et des charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les éclairs et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut. Les fondements du monde furent découverts par ta menace, ô Éternel, par le vent du souffle de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon adversaire puissant, de mes ennemis, qui étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de ma calamité. Mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large. Il m'a sauvé parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma justice. Il m'a rendu selon la pureté de mes mains, car j'ai gardé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été méchant envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été intègre envers lui, et je me suis gardé de mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est fidèle, tu te montres fidèle avec l'homme intègre. Tu te montres intègre avec celui qui est pur. Tu te montres pur, et avec le pervers, tu te montres habile. Tu sauves le peuple humilié, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi je fonds sur une troupe, avec mon Dieu je franchis une muraille. La voix de Dieu est parfaite, la parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Car qui est Dieu sinon l'Éternel, et qui est un rocher sinon notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui rend ma voie parfaite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches et me fait tenir sur mes hauteurs. Il exerce mes mains au combat et mes bras tendent un arc d'airain. Tu me donnes ton bouclier de salut, ta droite me soutient et ta bonté me fait grandir. Tu élargis mon chemin sous mes pas et mes pieds ne chancellent pas. Je poursuis mes ennemis, je les atteins, et je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise, ils ne peuvent se relever. Ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat,
Tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi, et je détruis ceux qui me haïssent. Ils crient, et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel, et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière qu'emporte le vent, je les jette comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple, tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Dès qu'ils entendent parler de moi, ils m'obéissent. Les fils de l'étranger me flattent. Les fils de l'étranger défaillent. Ils sortent tremblants de leur forteresse. Vive l'Éternel et béni soit mon rocher. Qu'il soit exalté le Dieu de mon salut, le Dieu qui me donne vengeance, qui range les peuples sous moi, qui me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de ceux qui s'élèvent contre moi. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité pour toujours. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont la voix ne soit pas entendue. Leur voix parcourt toute la terre, leurs discours vont jusqu'aux extrémités du monde. Il a dressé une tente pour le soleil dans les cieux, et lui semblable à un époux qui sort de sa chambre s'élance joyeux comme un héros pour courir sa carrière. Il se lève à une extrémité des cieux et achève sa course à l'autre extrémité. Rien n'échappe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est véritable, il rend sage le simple. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Le commandement de l'Éternel est pur, il éclaire les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vérité, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que ce qui coule des rayons. Ton serviteur aussi est éclairé par eux. Pour qui les garde, il y a un grand salaire. Qui discerne ses erreurs. Pardonne-moi les fautes que je cache. Préserve aussi ton serviteur des péchés d'orgueil, qu'il ne domine pas sur moi, alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréées devant toi, Éternel, mon rocher et mon Rédempteur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, qu'il t'envoie du secours du sanctuaire et qu'il te soutienne de Sion, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes projets. Nous nous réjouirons de ton salut. Nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu. Que l'Éternel accomplisse toutes tes demandes. Je sais déjà que l'Éternel sauve son oint.
Il l'exaucera du ciel son saint lieu par le secours puissant de sa droite. Ceux-ci se confient en leurs chars et ceux-là en leurs chevaux. Mais nous invoquons le nom de l'Éternel notre Dieu. Eux, ils plient et tombent, mais nous tenons ferme, nous restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce quand nous l'invoquons, psaume 21. Le roi se réjouit de ta force, ô Éternel. Quelle grande joie il a des victoires que tu lui donnes. Tu lui as accordé le désir de son cœur, et tu n'as pas refusé la prière de ses lèvres, car tu l'as prévenu de bénédictions excellentes, tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il t'a demandé la vie, tu la lui as donné des jours prolongés à toujours et à perpétuité. Sa gloire est grande par tes victoires. Tu l'as revêtu de splendeur et de majesté, car tu le mets à jamais au comble de la bénédiction, tu le combles de joie par ta présence. Car le roi se confie en l'Éternel, et par la bonté du Très-Haut, il ne chancelle pas. Ta main atteindra tous tes ennemis, ta droite saisira ceux qui te haïssent. Tu les rendras comme une fournaise ardente au jour où tu te montreras. L'Éternel les anéantira dans sa colère et le feu les dévorera. Tu feras disparaître de la terre leurs fruits et leur postérité du milieu des fils des hommes. S'ils ourdissent du mal contre toi, s'ils trament un complot, ils ne réussiront pas, car tu les mettras en fuite, tu bandes ton arc contre leur visage. Élève-toi, Éternel, dans ta force. Nous chanterons, nous célébrerons ta puissance. Psaume 22. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné, t'éloignant de mon salut, des paroles de mon rugissement? Mon Dieu, je crie le jour, et tu ne réponds pas, la nuit, et je n'ai point de repos. Et toi, tu es le Saint qui siège au milieu des louanges d'Israël. En toi se confiaient nos pères. Ils se confiaient et tu les délivrais. Ils criaient à toi et ils étaient sauvés. Ils se confiaient en toi et ils n'étaient point confus. Et moi je suis un ver et non un homme, l'opprobre des hommes et le méprisé du peuple. Tous ceux qui me voient se moquent de moi. Ils ouvrent la bouche, ils secouent la tête. Il s'est remis à l'Éternel. Que l'Éternel le délivre, qu'il le sauve, puisqu'il l'aime. C'est toi qui m'as tiré du ventre de ma mère, qui m'as mis en sûreté sur le sein de ma mère. Dès le ventre, je t'ai été confié. Dès le sein maternel, tu es mon Dieu. Ne t'éloigne pas de moi, car la détresse est proche, car il n'y a personne qui aide. De nombreux taureaux m'environnent, les forts taureaux de Basan m'encerclent. Ils ouvrent contre moi leur gueule comme un lion qui déchire et rugit. Je suis comme l'eau qui s'écoule, et tous mes os se disloquent. Mon cœur est comme la cire, ils se fond au milieu de mes entrailles. Ma force est desséchée comme une poterie, et ma langue s'attache à mon palais. Tu m'as mis dans la poussière de la mort, car des chiens m'environnent, une bande de méchants m'encercle. Ils ont percé mes mains et mes pieds. Je pourrais compter tous mes os. Eux, ils me regardent, ils me contemplent. Ils se partagent mes vêtements et ils tirent au sort ma tunique. Mais toi, Éternel, ne t'éloigne pas.
Toi, ma force, accours à mon secours. Délivre mon âme de l'épée, ma vie unique de la patte du chien. Sauve-moi de la gueule du lion et des cornes des buffles. Tu m'as répondu, je publierai ton nom parmi mes frères. Au milieu de l'assemblée, je te louerai. Vous qui craignez l'Éternel, louez-le. Toute la postérité de Jacob, glorifiez-le, qu'il soit craint de toute la postérité d'Israël. Car il n'a ni méprisé, ni dédaigné l'affliction de l'affligé. Il n'a pas caché de lui sa face, mais il a écouté quand il criait vers lui. De toi vient ma louange dans la grande assemblée. J'acquitterai mes vœux devant ceux qui le craignent. Les malheureux mangeront et seront rassasiés. Ceux qui cherchent l'Éternel le loueront. Que votre cœur vive à perpétuité. Toutes les extrémités de la terre s'en souviendront et reviendront à l'Éternel. Toutes les familles des nations se prosterneront devant toi. Car le royaume appartient à l'Éternel, et il domine sur les nations. Tous les riches de la terre mangeront et se prosterneront. Devant lui s'inclineront tous ceux qui descendent dans la poussière, ceux qui ne peuvent conserver leur vie. La postérité le servira. On parlera du Seigneur à la génération future. Ils viendront et ils publieront sa justice au peuple qui naîtra. Il l'a fait, psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux tranquilles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton, voilà mon réconfort. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel pour l'éternité. Psaume 24. À l'Éternel la terre, et ce qu'elle contient, le monde et ceux qui l'habitent, car il l'a fondée sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui montera à la montagne de l'Éternel, qui se tiendra dans son lieu saint, celui qui a les mains pures et le cœur pur, qui n'élève pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper. Il obtiendra la bénédiction de l'Éternel et la justice du Dieu de son salut. Telle est la génération de ceux qui le cherchent, de ceux qui cherchent ta face. Dieu de Jacob, portez, élevez vos linteaux, que s'élèvent les portes éternelles. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est ce roi de gloire? L'Éternel fort et puissant, l'Éternel puissant dans les combats. Portes, élevez vos linteaux, élevez les portes éternelles. Que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est-il ce roi de gloire? L'Éternel des armées, voilà le roi de gloire. Psaume 25. Vers toi, Éternel, j'élève mon âme. Mon Dieu, en toi, je me confie, que je ne sois pas confus. Que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Non, aucun de ceux qui espèrent en toi ne sera confus. Confus seront ceux qui sont infidèles sans cause. Éternel, fais-moi connaître tes voies,
enseigne-moi tes sentiers, dirige-moi dans ta vérité et instruis-moi car tu es le Dieu de mon salut. En toi, j'espère tout le jour. Souviens-toi de ta miséricorde et de ta bonté, ô Éternel, car elles sont de tout temps. Ne te souviens pas des péchés de ma jeunesse ni de mes transgressions. Selon ta miséricorde, souviens-toi de moi à cause de ta bonté, ô Éternel. L'Éternel est bon et droit. C'est pourquoi il enseigne aux pécheurs la voie. Il fait marcher les humbles dans la justice, il enseigne aux humbles sa voie. Toutes les voies de l'Éternel sont miséricorde et fidélité pour ceux qui gardent son alliance et ses témoignages. À cause de ton nom, ô Éternel, pardonne mon iniquité, car elle est grande. Quel est l'homme qui craint l'Éternel? Il lui enseignera la voie qu'il doit choisir. Son âme reposera dans le bonheur et sa postérité possédera le pays. L'amitié de l'Éternel est pour ceux qui le craignent. Il leur fait connaître son alliance. Mes yeux sont constamment sur l'Éternel, car c'est lui qui dégagera mes pieds du filet. Tourne-toi vers moi et fais-moi grâce, car je suis seul et affligé. Les angoisses de mon cœur se sont augmentées. Tire-moi hors de mes détresses. Vois ma misère et ma peine et pardonne tous mes péchés. Vois combien mes ennemis sont nombreux et quelle haine violente ils ont contre moi. Garde mon âme et délivre-moi. Que je ne sois pas confus, car je me réfugie en toi. Que l'intégrité et la droiture me protègent, car j'espère en toi. Ô Dieu, délivre Israël de toutes ses détresses. Psaume 26. Juge-moi, Éternel, car moi j'ai marché dans mon intégrité. Et je me confie en l'Éternel, je ne chancelle pas. Sonde-moi, Éternel, et éprouve-moi. Épure mes reins et mon cœur. Car ta bonté est devant mes yeux, et je marche dans ta vérité. Je ne m'assieds pas avec les hommes faux, je ne vais pas avec les hypocrites. Je hais l'assemblée de ceux qui font le mal, et je ne m'assieds pas avec les méchants. Je lave mes mains dans l'innocence, et je fais le tour de ton autel, ô Éternel, pour faire retentir la voix de la louange et raconter toutes tes merveilles. Éternel, j'aime le séjour de ta maison, le lieu où ta gloire habite. N'enlève pas mon âme avec les pécheurs, ni ma vie avec les hommes de sang dans les mains desquels il y a des crimes et dont la droite est pleine de présents. Moi je marche dans mon intégrité, rédige-moi et fais-moi grâce. Mon pied se tient sur le terrain uni. Dans les assemblées, je bénirai l'Éternel. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je peur? L'Éternel est la forteresse de ma vie, de qui aurais-je crainte? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée campe contre moi, mon cœur n'aura pas peur. Si la guerre s'élève contre moi, je serai plein de confiance.
Une seule chose, j'ai demandé à l'Éternel, c'est ce que je désire ardemment, habiter dans la maison de l'Éternel tous les jours de ma vie pour contempler la beauté de l'Éternel et m'enquérir de lui dans son temple. Car il me cachera dans son tabernacle au jour du malheur, il me protégera dans le lieu secret de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève au-dessus de mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai dans sa tente des sacrifices avec acclamation. Je chanterai et je psalmodierai à l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Fais-moi grâce et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face, je cherche ta face, ô Éternel, ne me cache pas ta face, ne repousse pas ton serviteur dans ta colère, tu fus, mon secours ne me rejette pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueille. Enseigne-moi ta voie, ô Éternel. Conduis-moi dans le droit chemin à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au désir de mes adversaires, car de faux témoins se sont levés contre moi, et des gens qui ne respirent que la violence. J'aurais perdu courage si je n'avais cru que je verrais la bonté de l'Éternel au pays des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi, et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Psaume 28. Éternel, je t'invoque mon rocher. Ne reste pas sourd envers moi de peur, que si tu te tais, je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Écoute la voix de mes supplications quand je crie à toi, quand j'élève mes mains vers ton sanctuaire très saint. Ne m'entraîne pas avec les méchants et avec les ouvriers d'iniquité, qui parlent de paix à leur prochain et qui ont la malice dans le cœur. Traite-les selon leurs œuvres et selon la malice de leurs actions. Rends-leur selon l'ouvrage de leurs mains, fais retomber sur eux ce qu'ils ont mérité. Car ils ne prennent pas garde aux œuvres de l'Éternel, ni à l'ouvrage de ses mains. Il les renversera et ne les relèvera pas. Béni soit l'Éternel, car il a entendu la voix de mes supplications. L'Éternel est ma force et mon bouclier. En lui mon cœur se confie et je suis secouru. Mon cœur est dans l'allégresse et je le loue par mon chant. L'Éternel est la force de son peuple, le refuge assuré de son oint. Sauve ton peuple et bénis ton héritage. Sois leur berger et porte-les à jamais. Psaume 29. Fils de Dieu, rendez à l'Éternel. Rendez à l'Éternel gloire et force. Rendez à l'Éternel la gloire due à son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. La voix de l'Éternel retentit sur les eaux. Le Dieu de gloire tonne. L'Éternel est sur les grandes eaux. La voix de l'Éternel est puissante. La voix de l'Éternel est majestueuse. La voix de l'Éternel brise les cèdres. L'Éternel brise les cèdres du Liban.
Il fait bondir le Liban comme un veau et le Sirion comme un jeune buffle. La voix de l'Éternel lance des flammes de feu. La voix de l'Éternel fait trembler le désert. L'Éternel fait trembler le désert de Kadès. La voix de l'Éternel fait enfanter les biches et dépouille les forêts, et dans son palais tout crie. Gloire, l'Éternel siège au-dessus du déluge, l'Éternel siège en roi à jamais. L'Éternel donne la force à son peuple. L'Éternel bénit son peuple en lui donnant la paix. Psaume 30. Je t'exalte, ô Éternel, car tu m'as relevé, tu n'as pas permis que mes ennemis se réjouissent à mon sujet. Éternel mon Dieu, j'ai crié à toi et tu m'as guéri. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as fait revivre loin de ceux qui descendent dans la fosse. Chantez à l'Éternel, vous ses fidèles. Célébrez le souvenir de sa sainteté, car sa colère dure un instant, mais sa faveur dure toute la vie. Le soir arrivent les pleurs et le matin l'allégresse. Je disais dans ma sécurité, je ne serai jamais ébranlé. Éternel, par ta grâce, tu avais affermi ma montagne. Tu as caché ta face et je fus troublé. Éternel, j'ai crié à toi, j'ai imploré mon Seigneur. Quel avantage y a-t-il à verser mon sang, à ce que je descende dans la fosse? La poussière te louera-t-elle? Annoncera-t-elle ta fidélité? Écoute, Éternel, et aie pitié de moi. Éternel, sois mon secours. Tu as changé mes lamentations en allégresse. Tu as délié mon sac et ma sein de joie, afin que ma gloire te chante et ne se taise point. Éternel mon Dieu, je te louerai à jamais. Psaume 31. En toi, Éternel, je cherche un refuge, que jamais je ne sois confus. Délivre-moi dans ta justice. Incline vers moi, ton oreille, viens vite à mon secours. Sois pour moi un rocher protecteur, une forteresse où je sois sauvé. Car tu es mon rocher et ma forteresse. À cause de ton nom, conduis-moi et dirige-moi. Tire-moi du filet qu'ils m'ont tendu, car toi tu es mon refuge. Je remets mon esprit entre tes mains. Tu me rachètes, Éternel Dieu de vérité. Je hais ceux qui s'attachent à des idoles vaines. Moi je me confie en l'Éternel. Je serai dans l'allégresse et je me réjouirai de ta bonté, car tu as vu ma misère, tu as connu les angoisses de mon âme. Tu ne m'as pas livré aux mains de l'ennemi, tu as mis mes pieds au large. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis dans la détresse. Mon œil est consumé par le chagrin, mon âme et mon corps aussi. Ma vie s'épuise dans la douleur et mes années dans les gémissements. Ma force chancelle par mon iniquité et mes os dépérissent. À cause de tous mes adversaires, je suis un objet d'opprobre, un fardeau pour mes voisins, un effroi pour mes amis. Ceux qui me voient dans la rue fuient loin de moi. Je suis oublié des cœurs comme un mort, je suis comme un vase brisé. J'entends les calomnies de beaucoup,
l'épouvante de tous côtés. Ils se concertent contre moi, ils complotent de m'ôter la vie. Mais moi je me confie en toi, Éternel. Je dis, tu es mon Dieu, mes destinées sont dans ta main. Délivre-moi de la main de mes ennemis et de mes persécuteurs. Fais briller ta face sur ton serviteur. Sauve-moi par ta bonté. Éternel, que je ne sois pas confus quand je t'invoque. Que les méchants soient confus, qu'ils descendent en silence au séjour des morts. Qu'elles soient muettes les lèvres menteuses qui parlent avec arrogance contre le juste, avec orgueil et mépris. Quelle est grande ta bonté que tu réserves à ceux qui te craignent, que tu témoignes à ceux qui cherchent en toi leur refuge à la vue des fils des hommes. Tu les caches dans l'abri de ta présence, loin des complots des hommes. Tu les protèges dans ta tente contre les langues qui les accusent. Béni soit l'Éternel, car il m'a fait voir des merveilles de sa bonté dans une ville assiégée. Je disais dans mon trouble, je suis retranché de devant tes yeux, mais tu as entendu la voix de mes supplications quand j'ai crié vers toi. Aimez l'Éternel, vous tous ses fidèles. L'Éternel garde les croyants, et il punit abondamment l'orgueilleux. Fortifiez-vous, et que votre cœur s'affermisse, vous tous qui espérez en l'Éternel. Psaume 32. Heureux celui dont la transgression est remise, dont le péché est couvert. Heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute pas l'iniquité, et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Tant que je me suis tu, mes os se consumaient par mes gémissements tout le jour. Car jour et nuit, ta main pesait sur moi. Ma vigueur se changeait en une sécheresse d'été. Je t'ai fait connaître mon péché, je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, je confesserai mes transgressions à l'Éternel, et toi tu as pardonné l'iniquité de mon péché. C'est pourquoi tout fidèle te suppliera au temps convenable, et quand les grandes eaux déborderont, elles ne l'atteindront pas. Tu es un asile pour moi, tu me gardes de la détresse. Tu m'entoures de chants de délivrance. Je t'instruirai et t'enseignerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai mon œil sur toi. Ne soyez pas comme le cheval ou le mulet sans intelligence. On les maîtrise avec un morse et une bride. Sinon, ils ne s'approchent pas de toi. Beaucoup de douleurs sont réservées aux méchants, mais la bonté enveloppe celui qui se confie en l'Éternel. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel et soyez dans l'allégresse. Poussez des cris de joie, vous tous qui êtes droits de cœur. Psaume 33. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel. La louange convient aux hommes droits. Célébrez l'Éternel avec la harpe. Chantez-lui des cantiques sur le luth à 10 cordes. Chantez-lui un cantique nouveau. Faites retentir vos instruments et vos voix, car la parole de l'Éternel est droite, et toutes ses œuvres s'accomplissent avec fidélité. Il aime la justice et le droit,
La terre est remplie de la bonté de l'Éternel. Les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel, et toute leur armée par le souffle de sa bouche. Il amasse en un monceau les eaux de la mer. Il met les abîmes dans des réservoirs. Que toute la terre craigne l'Éternel, que tous les habitants du monde tremblent devant lui. Car il dit, et la chose arrive. Il commande, et elle existe. L'Éternel renverse les desseins des nations. Il anéantit les projets des peuples. Le dessein de l'Éternel subsiste à toujours, les projets de son cœur de génération en génération. Heureuse la nation dont l'Éternel est le Dieu, le peuple qu'il a choisi pour son héritage. L'Éternel regarde du haut des cieux, il voit tous les fils des hommes. Du lieu de sa demeure, il observe tous les habitants de la terre, lui qui forme le cœur de chacun, qui est attentif à toutes leurs actions. Le roi n'est pas sauvé par sa grande puissance, le héros n'échappe pas par sa grande force. Le cheval est une vaine espérance de salut. Malgré sa grande vigueur, il ne délivre pas. Voici l'œil de l'Éternel est sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa bonté, pour délivrer leur âme de la mort, pour les faire vivre dans la famine. Notre âme espère en l'Éternel. Il est notre secours et notre bouclier. Oui, c'est en lui que notre cœur se réjouit, car nous nous confions en son saint nom. Que ta bonté, ô Éternel, soit sur nous comme nous espérons en toi. Psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Que mon âme se glorifie en l'Éternel, que les humbles l'entendent et se réjouissent. Magnifiez avec moi l'Éternel, exaltons ensemble son nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne le regard vers lui, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Le malheureux a crié et l'Éternel l'a entendu. Il l'a sauvé de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Goûtez et voyez que l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Craignez l'Éternel, vous ses saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lionceaux souffrent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne manquent d'aucun bien. Venez mes fils, écoutez-moi. Je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire de longs jours pour voir le bonheur? Préserve ta langue du mal et tes lèvres des paroles trompeuses. Éloigne-toi du mal et fais le bien. Cherche la paix et poursuis-la. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes et ses oreilles sont attentives à leurs cris. La face de l'Éternel est contre ceux qui font le mal, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Les justes crient et l'Éternel entend. Il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé.
Le malheur fait mourir le méchant, et ceux qui haïssent que le juste sont condamnés. L'Éternel rachète l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui cherchent en lui leur refuge ne seront pas déclarés coupables. Psaume 35. Éternel combat, ceux qui me combattent, fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisisse le petit et le grand bouclier, lève-toi pour me secourir. Brandissent la lance et la hache contre ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut, qu'ils soient confus et couverts de honte ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et soient confondus ceux qui méditent mon malheur, qu'ils soient comme la poussière au vent et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive, car sans cause ils m'ont tendu leur filet, sans cause ils ont creusé une fosse pour mon âme. Que la ruine les surprenne, que le filet qu'ils ont caché les prenne, qu'ils tombent dans la fosse pour leur ruine, et mon âme sera dans l'allégresse en l'Éternel, elle se réjouira de son salut. Tout mon être dira, Éternel qui est semblable à toi qui sauve, l'affligé de celui qui est plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent. On m'interroge sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais le sac. Je m'humiliais par le jeûne, et ma prière retournait dans mon sein. Je marchais comme pour un ami, pour un frère. Je me courbais dans le deuil comme pour une mère. Mais quand j'ai chancelé, ils se sont réjouis, ils se sont rassemblés. Des misérables se sont rassemblés contre moi à mon insu. Ils m'ont déchiré sans cesse. Comme des impies moqueurs dans les festins, ils grinçaient des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand regarderas-tu? Arrache mon âme à leur ravage, ma vie unique au lionceau. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sont mes ennemis sans cause. Qu'ils ne clignent pas des yeux avec malice, ceux qui me haïssent sans raison, car ils ne parlent pas de paix. Ils méditent des tromperies contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche toute grande. Ils disent « Ah ah, nos yeux l'ont vu, Éternel, tu l'as vu, ne te tais pas. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me défendre, mon Dieu, et mon Seigneur pour ma cause. Juge-moi selon ta justice. Éternel, mon Dieu, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà notre désir », qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient tous confus et honteux, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient couverts de honte et d'ignominie, ceux qui s'élèvent contre moi. Que ceux qui désirent ma justification poussent des cris de joie et d'allégresse, qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel qui veut la paix de son serviteur, et ma langue célébrera ta justice, elle dira tout le jour ta louange. »
Psaume 36. Oracle de la transgression du méchant, au fond de mon cœur. Il n'y a point de crainte de Dieu devant ses yeux, car il se flatte à ses propres yeux jusqu'à ce qu'on ait trouvé son iniquité et qu'on la haïsse. Les paroles de sa bouche sont iniquité et tromperie. Il a cessé d'être sage et de faire le bien. Il médite l'iniquité sur sa couche, il se tient sur une voie qui n'est pas bonne, il n'a point en horreur le mal. Éternel, ta bonté atteint jusqu'aux cieux, ta fidélité jusqu'aux nues, ta justice est comme les montagnes de Dieu, tes jugements sont un grand abîme. Éternel, tu sauves les hommes et les bêtes. Que ta bonté est précieuse, ô Dieu, à l'ombre de tes ailes, les fils des hommes cherchent refuge. Ils se rassasient de l'abondance de ta maison, et tu les abreuves au torrent de tes délices. Car auprès de toi était la source de la vie. Par ta lumière nous voyons la lumière. Étends ta bonté sur ceux qui te connaissent, et ta justice sur ceux qui ont le cœur droit. Que le pied de l'orgueilleux ne m'atteigne pas, et que la main des méchants ne me fasse pas fuir. Voilà les méchants tombés, ils sont renversés et ne peuvent se relever. Psaume 37. Ne t'irrite pas contre les méchants, n'envie pas ceux qui font le mal, car ils sont fauchés comme l'herbe, et ils se flétrissent comme le gazon vert. Confie-toi en l'Éternel et fais le bien. Habite le pays et jouis de sa sécurité. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Recommande ton sort à l'Éternel, confie-toi en lui, et il agira. Il fera paraître ta justice comme la lumière, et ton droit comme le soleil à son midi. Garde le silence devant l'Éternel et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans sa voie, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais desseins. Laisse la colère, abandonne la fureur. Ne t'irrite pas, ce serait faire le mal. Car les méchants seront retranchés, et ceux qui espèrent en l'Éternel posséderont le pays. Encore un peu de temps, et le méchant n'est plus. Tu regardes sa place, et il n'y est plus. Mais les humbles posséderont le pays, et ils jouiront d'une paix abondante. Le méchant machine contre le juste, et il grince des dents contre lui. Le Seigneur se rit du méchant, car il voit que son jour arrive. Les méchants tirent l'épée et bandent leur arc pour faire tomber le malheureux et le pauvre, pour égorger ceux qui suivent la voie droite. Leur épée entrera dans leur propre cœur, et leurs arcs seront brisés. Mieux vaut le peu du juste que l'abondance de beaucoup de méchants. Car les bras des méchants seront brisés, mais l'Éternel soutient les justes. L'Éternel connaît les jours des hommes intègres, et leur héritage dure à jamais. Ils ne sont pas confus au temps du malheur, et ils sont rassasiés au jour de la famine. Mais les méchants périront, les ennemis de l'Éternel, comme la splendeur des prairies, s'évanouiront en fumée. Le méchant emprunte et ne rend pas, le juste a pitié et donne. Car ceux que l'Éternel bénit posséderont le pays, et ceux qu'il maudit seront retranchés. Par l'Éternel, les pas de l'homme sont affermis,
et il prend plaisir à sa voix. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui prend la main. J'ai été jeune et j'ai vieilli, et je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Toujours il a pitié et prête, et sa postérité est bénie. Détourne-toi du mal, fais le bien, et tu auras une demeure éternelle. Car l'Éternel aime la justice, et il n'abandonne pas ses fidèles. Ils sont toujours sous sa garde, mais la postérité des méchants est retranchée. Les justes posséderont le pays, et ils y habiteront à jamais. La bouche du juste profère la sagesse, et sa langue fait entendre la justice. La loi de son Dieu est dans son cœur, ses pas ne chancellent pas. Le méchant épie le juste et cherche à le faire mourir. L'Éternel ne l'abandonne pas entre ses mains et ne le condamne pas quand il est en jugement. Espère en l'Éternel, garde sa voie, et il t'élèvera pour posséder le pays. Tu verras les méchants retranchés. J'ai vu le méchant dans une grande puissance, s'étendant comme un arbre verdoyant. Mais il a passé, et voici, il n'est plus. Je l'ai cherché, et on ne l'a pas trouvé. Observe celui qui est intègre, et regarde l'homme droit, car il y a une postérité pour l'homme de paix. Mais les rebelles sont tous détruits. La postérité des méchants est retranchée. Le salut des justes vient de l'Éternel. Il est leur refuge au temps de la détresse. L'Éternel les secourt et les délivre. Il les délivre des méchants et les sauve, parce qu'ils cherchent en lui leur refuge. Psaume 38. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Car tes flèches m'ont atteint, et ta main s'est appesantie sur moi. Il n'y a rien de sain dans ma chair à cause de ton courroux, ni de repos dans mes os à cause de mon péché. Car mes iniquités s'élèvent au-dessus de ma tête. Comme un lourd fardeau, elles sont trop pesantes pour moi. Mes plaies sont fétides et purulentes par l'effet de ma folie. Je suis courbé, abattu au dernier point. Tout le jour je marche dans le deuil, car mes reins sont remplis d'inflammation, et il n'y a rien de sain dans ma chair. Je suis sans force, entièrement brisé. Le trouble de mon cœur me fait gémir. Seigneur, tous mes désirs sont devant toi, et mes soupirs ne te sont pas cachés. Mon cœur palpite, ma force m'abandonne, et la lumière de mes yeux n'est plus avec moi. Mes amis et mes compagnons se tiennent loin de ma plaie, et mes proches se tiennent à distance. Ceux qui en veulent à ma vie tendent leurs pièges. Ceux qui cherchent mon malheur parlent de ruine et méditent toute la journée des tromperies. Et moi, je suis comme un sourd, je n'entends pas. Je suis comme un muet qui n'ouvre pas la bouche. Je suis comme un homme qui n'entend pas, et dans la bouche duquel il n'y a point de réplique. Éternel, c'est en toi que j'espère. C'est toi qui répondras, Seigneur mon Dieu, car je dis qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne s'élèvent pas contre moi quand mon pied chancelle, car je suis près de tomber et ma douleur est toujours devant moi.
car je confesse mon iniquité. Je suis dans l'angoisse à cause de mon péché. Et mes ennemis sont pleins de vie. Ils sont puissants et nombreux, ceux qui me haïssent sans cause. Ceux qui me rendent le mal pour le bien m'accusent parce que je recherche le bien. Éternel, ne m'abandonne pas. Mon Dieu, ne t'éloigne pas de moi. Hâte-toi de me secourir, Seigneur, mon salut. Psaume 39. J'ai dit, je veillerai sur mes voies de peur de pécher par ma langue. Je mettrai un frein à ma bouche tant que le méchant sera devant moi. Je suis resté muet, silencieux. Je me suis tu sur le bien même et ma douleur s'est augmentée. Mon cœur s'est échauffé au-dedans de moi. Dans ma méditation, un feu s'est allumé et j'ai parlé avec ma langue. Éternel, fais-moi connaître ma faim et quelle est la mesure de mes jours, que je sache combien je suis fragile. Voici, tu as donné à mes jours la largeur de la main et ma durée est comme rien devant toi. Oui, tout homme qui se tient debout n'est que vanité. Oui, l'homme marche comme une ombre. Oui, c'est en vain qu'il s'agite, il amasse, et il ne sait qui recueillera. Et maintenant, Seigneur, qu'est-ce que j'attends? Mon espérance est en toi. Délivre-moi de toutes mes transgressions, ne me livre pas à l'opprobre du fou. Je me suis tu, je n'ouvre pas la bouche, car c'est toi qui l'as fait. Détourne de moi tes coups, je succombe sous les coups de ta main. Quand tu châties l'homme pour son iniquité, tu consumes comme la teigne ce qui fait son charme. Oui, tout homme n'est que vanité. Écoute ma prière éternelle et prête l'oreille à mes cris. Ne sois pas sourd à mes larmes, car je suis un étranger chez toi, un voyageur comme tous mes pères. Détourne de moi ton regard, que je reprenne courage avant que je m'en aille et que je ne sois plus. Psaume 40. J'ai attendu l'Éternel avec patience. Il s'est penché vers moi, il a entendu mon cri. Il m'a retiré de la fosse de destruction du fond de la boue. Il a établi mes pieds sur le roc. Il a affermi mes pas. Il a mis dans ma bouche un cantique nouveau, une louange à notre Dieu. Beaucoup le verront et craindront, et ils se confieront en l'Éternel. Heureux l'homme qui place en l'Éternel sa confiance et qui ne se tourne pas vers les orgueilleux ni vers ceux qui se détournent vers le mensonge éternel. Mon Dieu, tu as multiplié tes merveilles et tes pensées envers nous. Nul ne peut se comparer à toi. Je voudrais les publier et les dire, mais elles sont trop nombreuses pour les raconter. Tu n'as désiré ni sacrifice, ni offrande, tu m'as ouvert les oreilles. Tu n'as demandé ni holocauste, ni victime pour le péché. Alors, j'ai dit, voici je viens. Dans le rouleau du livre, il est écrit de moi. Je veux faire ta volonté, mon Dieu, et ta loi est au fond de mon cœur. J'annonce la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres éternelles, tu le sais. Je ne cache pas ta justice au fond de mon cœur, je publie ta fidélité et ton salut. Je ne cache pas ta bonté et ta vérité à la grande assemblée. Toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions. Ta bonté et ta fidélité me garderont toujours, car des maux sans nombre m'environnent, mes iniquités m'atteignent et je ne puis voir. Elles sont plus nombreuses que les cheveux de ma tête et mon cœur m'abandonne. Qu'il te plaise, Éternel, de me délivrer.
Éternel, hâte-toi de me secourir, qu'ils soient honteux et confus ensemble, ceux qui cherchent ma vie pour me l'ôter. Qu'ils reculent et soient confus ceux qui désirent mon malheur. Qu'ils soient stupéfaits en raison de leur honte, ceux qui me disent « Ah, ah ». Que tous ceux qui te cherchent soient dans l'allégresse et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel ». Moi je suis pauvre et indigent, mais le Seigneur pense à moi. Tu es mon secours et mon libérateur, mon Dieu ne tarde pas. Psaume 41. Heureux celui qui s'occupe du faible. Au jour du malheur, l'Éternel le délivre. L'Éternel le garde et lui conserve la vie. Il est heureux sur la terre et tu ne le livres pas au désir de ses ennemis. L'Éternel le soutient sur le lit de douleur. Tu transformes toute sa couche dans sa maladie. Moi, j'ai dit, Éternel, aie pitié de moi. Guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis disent méchamment de moi. Quand mourra-t-il? Quand périra son nom? Si quelqu'un vient me voir, il parle faussement. Son cœur amasse de la malice, puis il sort et il parle. Tous ceux qui me haïssent chuchotent ensemble contre moi. Contre moi, ils méditent du mal. Une maladie funeste s'est attachée à lui. Celui qui est couché ne se relèvera pas. Même l'homme avec qui j'étais en paix, qui avait ma confiance et qui mangeait mon pain, lève le talon contre moi. Mais toi, Éternel, aie pitié de moi et relève-moi, et je leur rendrai ce qu'ils méritent. À ceux-ci je connais que tu me veux du bien. Mon ennemi ne triomphe pas de moi. Moi, à cause de mon intégrité, tu me soutiens et tu me places devant ta face pour toujours. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité. Amen, Amen. Deuxième livre, Psaume 42. Comme une biche soupire après des courants d'eau, ainsi mon âme soupire après toi, ô Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand irai-je et paraîtrai-je devant la face de Dieu? Mes larmes sont ma nourriture. Jour et nuit, quand on me dit tout le jour, où est ton Dieu? Je me souviens de ces choses et je répands mon âme au-dedans de moi. Comment j'allais? Avec la foule, je marchais dans la maison de Dieu au milieu des cris de joie et des louanges d'une multitude en fête. Pourquoi t'abattes-tu mon âme et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est le salut de ma face, et mon Dieu, mon âme est abattue au-dedans de moi. C'est pourquoi je me souviens de toi depuis le pays du Jourdain et des Hermons, depuis la montagne de Mitsar. Un abîme appelle un abîme à la voix de tes cataractes. Toutes tes vagues et tes flots ont passé sur moi. Le jour, l'Éternel m'enverra sa bonté. La nuit, je chanterai ses louanges. J'aurai des prières pour le Dieu de ma vie. Je dis à Dieu mon rocher, pourquoi m'as-tu oublié?
Pourquoi dois-je marcher dans le deuil, sous l'oppression de l'ennemi? Mes os se brisent quand mes adversaires m'outragent, quand ils me disent tout le jour: où est ton Dieu? Pourquoi t'as battu mon âme et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est le salut de ma face et mon Dieu. Psaume 43. Rends-moi justice, ô Dieu, et défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi de l'homme de fraude et d'iniquité, car tu es le Dieu de ma force. Pourquoi me rejettes-tu? Pourquoi dois-je marcher dans le deuil sous l'oppression de l'ennemi? Envoie ta lumière et ta vérité, qu'elles me guident, qu'elles me conduisent à ta montagne sainte et à tes demeures. J'irai vers l'autel de Dieu, vers Dieu, ma joie et mon allégresse. Et je te célébrerai sur la harpe, ô Dieu, mon Dieu. Pourquoi t'as battu mon âme et gémis-tu au-dedans de moi? Espère en Dieu, car je le louerai encore. Il est le salut de ma face et mon Dieu. Psaume 44. Ô Dieu, nous avons entendu de nos oreilles. Nos pères nous l'ont raconté, l'œuvre que tu as accomplie de leurs jours aux temps anciens. Toi, par ta main, tu as chassé des nations pour les établir, tu as frappé des peuples pour les faire prospérer. Car ce n'est pas par leur épée qu'ils ont conquis le pays, ce n'est pas leur bras qui les a sauvés, mais ta droite, ton bras et la lumière de ta face, parce que tu les aimais. Tu es mon roi, ô Dieu. Ordonne les délivrances de Jacob. Par toi nous repoussons nos adversaires par ton nom. Nous foulons aux pieds ceux qui s'élèvent contre nous. Car je ne me confie pas en mon arc, et ce n'est pas mon épée qui me sauvera, mais c'est toi qui nous délivres de nos ennemis et qui confonds ceux qui nous haïssent. En Dieu nous nous glorifions tout le jour, et nous célébrerons ton nom à jamais. Mais maintenant, tu nous as rejetés et couverts de honte. Tu ne sors plus avec nos armées. Tu nous fais reculer devant l'ennemi, et ceux qui nous haïssent nous pillent. Tu nous livres comme des brebis qu'on mange, et tu nous disperses parmi les nations. Tu vends ton peuple pour rien, tu n'en augmentes pas le prix. Tu fais de nous un opprobre pour nos voisins, un objet de moquerie et de risée pour ceux qui nous entourent. Tu fais de nous un proverbe parmi les nations, un signe de tête parmi les peuples. Ma honte est toujours devant moi, et la confusion couvre mon visage à la voix de celui qui m'insulte et m'outrage, à la vue de l'ennemi et du vindicatif. Tout cela nous est arrivé, quoique nous ne t'ayons pas oublié et que nous n'ayons pas été infidèles à ton alliance. Notre cœur ne s'est pas retiré en arrière et nos pas ne se sont pas écartés de ton sentier pour que tu nous écrasasses dans le repaire des chacals et que tu nous couvresses de l'ombre de la mort. Si nous avions oublié le nom de notre Dieu et étendu nos mains vers un Dieu étranger, Dieu ne le découvrirait-il pas, lui qui connaît les secrets du cœur? Mais c'est à cause de toi qu'on nous égorge tout le jour, qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Réveille-toi. Pourquoi dors-tu, Seigneur? Réveille-toi. Ne nous rejette pas pour toujours. Pourquoi caches-tu ta face et oublies-tu notre misère et notre oppression? Car notre âme est abattue jusqu'à la poussière.
Notre ventre est collé à la terre. Lève-toi pour nous secourir et rachète-nous à cause de ta bonté. Psaume 45. Mon cœur bouillonne d'une bonne parole. Je dis, mes vers sont pour le roi. Que ma langue soit comme la plume d'un habile écrivain. Tu es le plus beau des fils des hommes. La grâce est répandue sur tes lèvres. C'est pourquoi Dieu t'a béni pour toujours. Ceins ton épée à ton côté, ô héros, ta majesté et ta splendeur. Dans ta majesté, monte sur ton char pour la cause de la vérité, de la douceur et de la justice. Et que ta droite te fasse voir des choses terribles. Tes flèches sont aiguës, des peuples tomberont sous toi. Elles perceront le cœur des ennemis du roi. Ton trône, ô Dieu, est à toujours et à perpétuité. Le sceptre de ton règne est un sceptre de droiture. Tu aimes la justice et tu hais la méchanceté. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a oint d'une huile d'allégresse au-dessus de tes compagnons. Tous tes vêtements sont myrrhe, aloès et casses. Des palais d'ivoire, les instruments à cordes te réjouissent. Des filles de rois sont parmi tes bien-aimés. La reine est à ta droite parée d'or d'Ophir. Écoute ma fille, regarde et prête l'oreille. Oublie ton peuple et la maison de ton père. Le roi désirera ta beauté, car il est ton Seigneur, prosterne-toi devant lui. Et la fille de Tyr viendra avec des présents. Les plus riches du peuple rechercheront ta faveur. Toute resplendissante est la fille du roi dans l'intérieur. Son vêtement est fait d'ouvrages d'or. Elle est conduite au roi en vêtements brodés. Des jeunes filles, ses compagnes, sont amenées auprès de toi. On les conduit au milieu de l'allégresse et de la joie. Elles entrent dans le palais du roi. Tes fils prendront la place de tes pères. Tu les établiras princes sur toute la terre. Je rappellerai ton nom dans toutes les générations. Aussi les peuples te loueront à toujours et à perpétuité. Psaume 46. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours dans les détresses, toujours facile à trouver. C'est pourquoi nous ne craignons rien quand la terre serait bouleversée, quand les montagnes seraient ébranlées au cœur des mers, quand ses eaux mugiraient et écumeraient, quand les montagnes trembleraient à cause de son orgueil. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le lieu saint des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle ne sera pas ébranlée. Dieu la secourt dès le point du jour. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est notre refuge. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. Il fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il brise l'arc et met en pièces la lance. Il brûle les chars dans le feu. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je serai exalté parmi les nations. Je serai exalté sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est notre refuge. Psaume 47.
Peuple, battez tous des mains. Poussez vers Dieu des cris de joie, car l'Éternel, le Très-Haut, est redoutable, roi grand sur toute la terre. Il nous assujettit des peuples, il met des nations sous nos pieds, il nous choisit notre héritage, la gloire de Jacob qu'il aime. Dieu monte. Au milieu des acclamations, l'Éternel au son de la trompette. Chantez à Dieu, chantez. Chantez à notre roi, chantez. Car Dieu est roi de toute la terre. Chantez un cantique. Dieu règne sur les nations. Dieu siège sur son trône saint. Les princes des peuples se réunissent au peuple du Dieu d'Abraham. Car à Dieu sont les boucliers de la terre. Il est souverainement élevé. Psaume 48. L'Éternel est grand et très digne de louange dans la ville de notre Dieu, sa montagne sainte. Belle par son élévation, joie de toute la terre. La montagne de Sion, côté du nord, est la cité du grand roi. Dieu dans ses palais s'est fait connaître comme une haute retraite. Car voici, les rois s'étaient donné rendez-vous, ils s'avancèrent ensemble, ils ont regardé et ils ont été stupéfaits. Épouvantés, ils se sont enfuis. Là un tremblement les a saisis, une douleur comme celle de l'enfantement. Par le vent d'Orient, tu as brisé les navires de Tarsis. Ce que nous avions entendu dire, nous l'avons vu dans la ville de l'Éternel des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu la renferme pour toujours. Ô Dieu, nous méditons ta bonté au milieu de ton temple. Comme ton nom, ô Dieu, ta louange retentit jusqu'aux extrémités de la terre. Ta droite est pleine de justice. Que la montagne de Sion se réjouisse, que les filles de Juda soient dans l'allégresse à cause de tes jugements. Parcourez Sion, faites le tour de ses murs, comptez ses tours, considérez ses remparts, parcourez ses palais pour en parler à la génération future. Car ce Dieu est notre Dieu à toujours et à perpétuité. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 49. Peuples, écoutez tout cela. Prêtez l'oreille, vous tous les habitants du monde, gens du peuple, et nobles, riches et pauvres ensemble. Ma bouche dira des paroles de sagesse, et les pensées de mon cœur seront pleines de discernement. Je prêterai l'oreille à un proverbe, j'exposerai mon énigme sur la harpe. Pourquoi craindrais-je au jour du malheur, quand l'iniquité de mes persécuteurs m'environne? Ceux qui se confient en leurs biens et se glorifient de l'abondance de leurs richesses. Nul ne peut racheter son frère, ni payer à Dieu sa rançon. Le rachat de leur âme est trop cher, et il n'y aura jamais assez pour qu'ils vivent à perpétuité et ne voient pas la corruption. Car on voit que les sages meurent, que l'insensé et l'homme dépourvu de sens périssent également et laissent leurs biens à d'autres. Leur pensée intérieure est que leurs maisons dureront toujours et leur demeure d'âge en âge. Ils appellent des terres de leur nom. L'homme qui est en honneur et qui n'a pas de sens est semblable aux bêtes qui périssent. Tel est le sort de ceux qui se confient en eux-mêmes et de ceux qui se plaisent à leurs discours. Comme des brebis, ils sont poussés dans le séjour des morts. La mort les dévore, et les hommes droits dominent sur eux au matin. Leur beauté se consume
dans le séjour des morts, loin de leur demeure. Mais Dieu rachètera mon âme du séjour des morts, car il me prendra. Ne crains pas quand un homme s'enrichit, quand la gloire de sa maison augmente, car à sa mort, il n'emportera rien. Sa gloire ne descendra pas après lui. Quoiqu'il bénisse son âme pendant sa vie, et qu'on te loue parce que tu te fais du bien, il ira rejoindre la génération de ses pères, qui ne verront jamais la lumière. L'homme qui est en honneur et qui n'a pas de sens est semblable aux bêtes qui périssent.